Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita yaitu halaman 17. Wa yahrumu 'alal junubi sittatu asya'a. As-salatu wa tawafu wa mashul mashafi wa hamluhu wa lubthu fil masjidi wa qira'atul qur'ani. Demikian pula haram bagi orang yang berhadas besar. Artinya haram bagi orang yang junub atau orang yang berhadas besar. Karena keluar air mani. Nah, jadi apabila orang itu keluar air mani, maka disebutlah orang itu ngarannya junub atau bahadas besar. Baik keluarnya itu dalam keadaan mimpi misalnya, hatan guring, mimpi basah, lalu keluar mani, maka orang itu dihukum makan junub. Atau keluar maninya itu dalam keadaan jaga. Dalam keadaan jaga itu dalam keadaan sadar. Keluar air mani, maka dihukum makanlah orang itu junub ngarannya atau bahadas besar. Atau dengan sebab misalnya memandang lawan tunggul, ya kalau mbah memandang lawan tunggul tadi sekalinya mah hayal, dianggapnya model kayak beginian. Ibah mahaya tadi memandang tunggul lalu keluar mani, maka orang itu dihukum makan bahadas besar atau disebut junub jua. Atau bersetubuh. Nah, itu junub jua ngarannya. Arti bersetubuh itu apabila masuk kepala kemaluan laki-laki kepada kemaluan perempuan, maka yang dimasuki dan yang memasuki wajib hukumnya mandi wajib, walaupun semalam kada keluar air mani. Amun magun-magun juga jawab pembakal baik diselajurakan ya kalau. Jadi batas junub itu ingkas tangkal kepala jakar laki-laki ini gitu nah. Ini entah ya kalau. Nah, ini misalnya kepalanya nih entah. Bilanya ingkas separuh ini belum junub lagi. Belum. Bilanya sudah tinggalan bulat kepala helm neng itu nah. Maka itu dihukum makan junub. Keluarkah kada kemaninya tetap dihukum makan junub. Nah, kemudian lagi baik itu hubungan secara sah suami istri misalnya ya Kak, atau hubungan secara perzinahan, maka wajib juga mandi, maka orang itu dipadahakan junub juga. Ya mudah-mudahan kita dan seluruh keturunan kita sampai hari kiamat dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada perzinahan ini. Na'udzubillahi min dzalik. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, az-zina yurisul faqra. Bermula perbuatan zina itu mewarisilah kepakiran. Artinya nang kayak apa aja orangnya itu sugihnya diisi usaha di mana situ sini
diisi cabang usaha di situ sini, apabila inya ketujuh berzina, maka ujung-ujungnya pasti bangkrut dan habis juga. Nah, itu diantara bahayanya zina tadi. Dan sebagaimana lagi di dalam suatu hadis sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, zanyatun wahidatun, bermula perbuatan jinah satu kali itu tuhbitu amala, membatalkanlah akan amal sab'ina sanatan 70 tahun. Nah, jadi sekali umpama berzina, maka amal ibadah kita selama 70 tahun itu hancur lebur. Nah, itu maka dari itu kita mudah-mudahan berlindung benar daripada perzinahan ini. Maka kita ini jarang lagi berumur 70 ya kalau. Ini nah untung benar nah banyak benar kita di sini lagi orang-orang tua nang berumur 70 menjadi cahaya-cahaya di majelis-majelis ta'lim. Ya kah orang tua ini nah. Nah untung benar masih di majelis kita ini banyak orang-orang tua. Nah jadi sekali berzina aja Nabi itu amal ibadahnya habis, hancur selama 70 tahun. Nah, tuhuknya beribadah 70 tahun ya kalau habis, gara-gara satu umat yang seret-seret jadi itu. Umat benar. Nauzubillah. Atau dengan hubungan sesama jenis. Apa jurang weh ini? Sodomi kah? Homo? Kalau bebinian apa tuh? No, lesbian. Nah, maka itu homo atau lesbian itu dosanya lebih besar daripada jinah lagi. Mun itu juga berzina aja no pungol bana. Yang ini berzina aja tadi ganal bana dosanya. Jadi hubungan sesama jenis itu lebih besar lagi dosanya. Kada gegampangan ujar Nabi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, lawil tasala al-lutiu, jikalau mandi oleh orang nang hubungan sesama jenis tadi bima'il bahri, dengan air laut, lam yaji, niscaya tidak dapat mendatangkan ia yaumal qiyamati, pada hari kiamat, illa junuban, kecuali masih dalam keadaan junub. Nah jadi lalakian lawan lalakian misalnya bahantuk ya baanggar aja guru kita kayak orang baanggar ya lalakian sama lalakian, atau bebinian lawan bebinian begisang aja lah benyala pembakala itu. Nah jadi itu dosanya ganal benar. Walaupun inya tadi mandi junub salaut, banyu laut tuh berapa kulah, berapa ribu kulah, masih lagi inya itu dalam keadaan junub apabila inya tadi kada bertaubat. Tapi kalau inya bertaubat tetap diampuni oleh Allah. Jaka ibarat ketujuh lalakian sama lalakian ampih sudahnya bertaubat, kawinnya lawan bebinian pulang lang apa selain jenis nih bertaubat bujur-bujur maka diampuni oleh Allah aja. Atau bebinian ketujuh lawan bebinian bertaubat kada lagi mengulangi menyesal menyesal daripada perbuatan, betul berniat kada lagi mengulangi si bebinian dari kawin lawan lalakian secara sah bertaubat bujur-bujur maka diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala asal bujur-bujur mau bertaubat. Ya kan dosa ini nang kada diampuni kecuali syirik. Kalau masalah nang kayak itu masih diampuni oleh Allah asal bertaubat. Tapi kalau kada bertaubat, orang nang hubungan sesama jenis itu gonol bana dosanya. Mudah-mudahan kita dihindarkan juga ya Allah lah.
Maka ini kita melihat berita-berita tuh luar biasa, ngeri mendengar. Ada anak kandung dijinahinya, ya Allah. Kayak apa kayak itulah. Namun kita tuh kada kepingin lawan anak tuh lah. Asal bujur-bujur nikah kita tuh soh nah. Bujur-bujur akadnya tuh soh. Lawan anak tuh sedikit kada ada kepingin. Amun sewat kepingin lawan anak tuh kayak apakah waktu nikahnya nih itu. Hah? Nah, sampai betianan ada. Yuk. Nah, kayak abah lagi, mana abahnya nih itu. Bingung jadinya. Aduh, tak kumpul jadinya. Mudah-mudahan kita dihindarkan ya Allah lah. Atau nang dinamakan junub lagi panjang kisahnya ya Allah. Supaya jelas nih. Atau berhubungan lawan binatang. Nah, ngeri lagi nih ini. Itu dihukumakan junub jua. Kalau kepingin lawan kambing ya kalau iya kah sapi. Maka ini ada kambing nang mirip benar lawan burit manusia nih tuh. Lalu kayak dibawanya ke padang sabat ditungkihnya tadi apa kambing tadi. Nah, apabila sampai masuk ke burit kambing tadi misalnya kepala jakarnya, maka wajib si laki-laki tadi mandi nang menungkih kambing tadi. Wajib mandi itu junub jangannya. Tapi kambingnya mandilah. Jadi kudu usah dimandi. Kambingnya kada bersalah. Nang lalakian tadi aja. Atau hendak diperkosanya kambing tadi. Dibawanya ke padang sabat. Sekalinya mah hamuk. Bebaya separuh aja masuk hanya hamuknya. Ngol banget kambing ini udah diperkosa. Kada jadi. Nah itu ada junub lagi hanya separuh. Cuma tetap dosanya ya kalau ada niat sudah. Nah kepingin lawan kambing. Nah itunya kada bersalah ya kalau hatun pak kami sama sapi ibu undur ya kalau. Nah atau sebaliknya nang kayak inilah bebinian misalnya. Maka bebinian ini bina bungas-bungas jaga di peternakan nang itu nah. Guring sidin nang bebinian nang ini jaga di peternakan. Orangnya bungas, guring kada sing salawaran. Nah aja sapi ini kepingin dah kada tahu patuanannya nah. Pina kepingin dah melihat kalau ditungkihnya oleh sapi tadi. Nah kayak apa kisahnya nih? Nah jadi nang junub tadi bebinian aja juga. Nang lalakian tadi kah? Nang sapi tadi kada usah dimandi. Tiwas guring kada sing salawaran. Nang jaga-jaga apa tuh deh? Jaga peternakan tadi hati-hati jualah bebinian nih nah. Nah, jadi apa hubungan dengan binatang itu pun termasuk junub jua ngarannya. Kemudian kita baca kitabnya. Demikian pula haram bagi orang yang berhadas besar atau orang nang junub itu sebab keluar mani atau bersetubuh, yaitu haram melakukan 6 perkara. Yang pertama yaitu sembahyang. Nah, garisi seorang itu kada bernomor kalau lah. Nomori seorang bian situ 1 sembahyang kada boleh orang nang junub, mandi wajib dulu. Kada boleh ya kalau sembahyang. Yang kedua orang nang junub kada boleh juga tawaf. Ya kah? Yang ketiga orang nang junub kada boleh memegang atau menyentuh mushaf Quran. Yang keempat orang nang junub tadi kada boleh membawa Al-Quran, kada boleh juga. Kemudian yang kelima, orang nang junub yaitu haram juga berdiam di dalam masjid. Nah, kada boleh itulah. Walaupun terasnya aja. Nah, teras itu apa tuh? Pelataran masjid.
Kalau imbah junub duduk di pelataran masjid no bupandir habis rokok sebilah kada boleh itulah haram hukumnya tak. Nah, kecuali jasidin hanya sekadar lewat. Nah, itu kada apa-apa. Hanya sekadar lewat aja kada apa-apa. Nah, jadi kada boleh orang nang junub lah. Amunnya lewat aja, kada bersinggah-singgah di masjid situ, di pelataran masjid tak boleh aja. Tapi kalau nya bagana walau hanya satu umat, maka haram hukumnya. Sama kita tuh lah imbah basurusup ke bawah rumahan kah, membersihi kandang ayam, Mbah Tuntung membersihi kandang ayam tadi mandi kada, langsung aja masuk ke masjid, langsung aja masuk ke langgar misalnya, nah itu haram aja tuh. Awak masih ringgit lagi Mbah basurusup ke bawah rumahan membersihi kandang ayam misalnya, nah itu kada boleh lah. Atau misalnya lah, ini fikih ini banyak contoh bang itu bang. Guring di masjid sekalinya mimpi basah ya kah mimpi basah junub nih ya kalau sekali hendak keluar sekalinya banjir kata kawa bulik nih baganai dulu di situ di masjid situ hendak bulik kan darurat itu ngarannya tah. Atau guring di masjid imbah itu mimpi basah junub hendak keluar pada masjid sekalinya ada orang nang mabuk misalnya ya kalau mabuk ngapa ya mabuk kecubung misalnya ya kalau ini pinarami beda mabuk kecubung ini apa pulang lah ya Allah mudah-mudahan aja bang ya kalau ya hamoknya nang pakai baparang kah kita nih junub biar ya bagaimana di masjid dulu mengkada ditimpas makanya baparang misalnya. Nah misalnya dah ini nah mudah-mudahan nang mabuk-mabuk kecubung nih sadar ya kah mudah-mudahan nang pihak berwajib nih bujur-bujur nah kasihan banget ini banjar nih ini model kayak orang gila aja lagi ada nang mati kah nah mati dua kah rasanya saat dibawa ke rumah sakit Sambang Lihum situ kayak apa? Yuk ampihan sudah ampih itu memudarati lawan seorang saat mati ada nang akal kada waras lagi ada nang begana di tengah jalan ada nang di padang licak ya Allah mudah-mudahan aja dah bertaubatan ya ampihan juga sudah sudah keluaran pada rumah sakit tuh ampihan ya sudah kasihan nang biisi bini kasihan anak bini ya kalau nang biisi kuitan kasihan abah mama ikam ya kah kadusah lagi ampihan sudah bermabukan. Nah kemudian lagi terusannya ya kah sebelahnya dan yang ke-6 haram bagi orang nang junub membaca Al-Quran. Nah kada boleh juga. Kalau membaca Al-Quran gana ya kalau seorang junub balagu pulang. Nah kada boleh juga. Kemudian terusannya lagi wa yahrumu bil haidhi asyaratu asya'a as-salatu wa tawafu wa mashul mashafi wa hamluhu walubthu fil masjidi wa qira'atul qur'ani wa saumu wa talaqu wal mururu fil masjidi in khafat talwisahu wal istimta'u bima baina surrati war rukbati. Kemudian juga haram sebab haid. Nah ini beginian lah melakukan 10 perkara. Nah, jadi orang nang haid itu haram melakukan 10 perkara. Nah, yang pertama tulis seorang, jadi itunya kada bernomor itu di kitab tuh. Yang pertama sembahyang, orang nang haid haram mandi dulu hanyar sembahyang. Nang kedua tawaf,
haram juga orang nang haid. Yang ketiga, memegang atau menyentuh mushaf Quran, haram juga orang nang haid. Yang keempat, membawanya Al-Quran, kada boleh juga orang haid membawa Al-Quran. Yang kelima, orang nang haid haram berdiam di masjid, nah kada boleh juga. Ya, orang nang haid. Jadi walaupun ini ada hukum jar, boleh aja bebinian nang haid di masjid asal memakai pembalut. Nah, kada usah mengumpati hukum itu kita. Nangaran haid tetap haid biar pakai pembalut kah. Tetap aja mun kawa orang nang haid kada usah bagana di masjid. Ini macam-macam pendapat ya kalau. Jadi orang nang haid tuh haram inya berdiam di masjid. Kemudian orang nang haid yang keenam, haram juga membaca Al-Quran, kada boleh orang nang haid. Orang nang haid kada boleh membaca Al-Quran. Nah, kecuali misalnya nang kayak Bismillahirrahmanirrahim boleh aja. Niatnya doa, kan Quran ya toh orang nang haid, atau Alhamdulillahirrabbilalamin kah imbah tuntung makan kada apa-apa. Atau orang nang haid tadi mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kada apa-apa juga, dianggap zikir. Nah, itu kada apa-apa. Tapi kalau membaca Quran maka haram orang nang haid tadi. Atau misalnya ustazah, nah ya kah? Ustazah nang melajari Quran, inya dalam keadaan haid bolehlah melajari Quran, boleh aja, asal jangan seayatan. Nah itu, nang pagat-pagatnya aja, misalnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhaakumut takatsur, jangan kayak itu, jangan. Ya kah, misal jadi kakanakan menyambung kumut takatsur misalnya. Hatta, jadi kakanakan bilang menyambutnya kena hatta zurutumul maqabir misalnya. Nah, jadi boleh aja ustazah nang haid melajari Quran, tapi jangan seayatan seorang mencontohkan. Yang pagat-pagatnya aja kada apa-apa. Nah, itu masih masih dibolehkan. Kemudian nang ketujuh, haram bagi orang nang haid puasa, kada boleh juga. Nang ada nih lah kasihan nih bebinian nih sudah parah berbuka pas datang haid, nah batal tuh puasanya lah, batal tuh puasa. Maka berapa menit lagi misalnya, tapi tetap ujar guru dapat pahala walaupun kena di kodonya. Nah, tapi tetapnya dapat pahala. Kemudian lagi yang kedelapan, haram bagi orang nang haid menjatuhkan talak. Nah, kada boleh juga. Iya kah? Bujur aja kah nih? Bujur aja kabesan bacaannya. Nah, tapi tetap aja walaupun bini tadi haid ditalaknya tetap jatuh talaknya lah. Tetap jatuh, tetapi haram tuh dua, maka ketalak bini pulang maka haram pulang, berdosa tah. Mana tadi bacaannya? Iya kah? Kemudian lagi yang kesembilan, orang nang haid haram juga lewat di masjid jika sekira takut mengotorinya. Kalau sekira tidak, maka tidak haram dengan melewatinya. Nah, jadi orang nang haid tadi apabila inya melewati masjid, jinya bilanya aku lewat masjidnya mungkin tambus kena trigat masjid walau hanya lewat kada boleh. Tapi kalau inya yakin bahwasanya lewat masjid tadi hanya sekadar lewat, orang nang haid tadi kada singgah adanya, tapi inya yakin jinya bilanya lewat nih kada mengotori lawan masjid kada apa-apa. Ya kah? Boleh aja. Yakin aja jinya bila aku lewat nih kada mengotori lawan masjid. Nah, itu kada apa-apa orang nang haid. Kemudian yang ke-10, haram bagi orang nang haid yaitu bersenang-senang di antara pusat dan lutut. Nah, kada boleh itu bini hartan haid ditungkih itu kada boleh. Nah, haram ingkas pusat dan lutut kada boleh.
Nang boleh itu mulai pusat ke atas itu masih dibolehkan pembakalan. Pina tegang deh pembakalan. Jadi mencium bini kada apa-apa pembakalan itu. Ini yang haram tuh ingkas apa pusat sampai ke bawah lutut. Oh boleh, itu dibolehkan masih, dibolehkan buat Anda itu. Iya, cuma bahaya juga ya kalau lah. Kayaknya kok bisa melalar juga baik hadangi sampai berasih juga bang ya lah. Cuma ini nah 10 parak setengah jam sudah. Nah insya Allah. Iya kah? Kon. 5 menit. 5 menit gini diteruskan kepada pembakal pulang. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala. Zahir batin seumur hidup. Amin ya Rabbal Alamin. Wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم